please norongni chwrai rok bai kaham ke kok sadi kaham kok phurungdi tei oro tamatong sadi oro ke bahai motong phai tongkha tabo khulogoi nai gena motomani shuti belai bisingo lotino igui chana yang tini engkai tabo gobo loti songoi tongta देखे आंगम बाइके दुई बार खाइका वासे खाइसा मानि थगु गबाता पेशा खाइका आगे आनि आमा बो खाइसा रिवो गतो फनो आंबो जाना मुचुं हुकाय हमते खाइसाइ दंता के बनो मुंग्रा थं फिलै रेखा ताबो खाइना हाइतेसा खलबनाय तामो जानाय नों लति जानाय दो नों जानाय दो haikhe ukhartero monka ni loti pengjak agoi igjak sebla mayo khuiman sida ganti nogo hap gangan chahan sutui bahai motom ke bahai ma noroi tongo tabo gang chasinai tongmalia phungo maije hamani takha sawi ma tongo moi kotok songjau ongkai wah motom sukuk wow chai này cái nào mà mày mà sao thế này mày cún ra cái nào phải dâu càng ra này các bạn tính kỹ sang chai phun này ta mình mà lại cái bóng mà sòng bóng qua này cái chai này cái nào đó motom mà nè 적주고 오늘 처음 기사 검은 가 땀들이 양 따북 처음 검망 되자고 처음 낭리매 양동 해봐 너무 또 어무이도 뭐또 무이도 얘들 봐 onko ba hai người sửa tin belai ba hai người awan ba cái 처음 낭이 한 토고 tini ang tei onko songka kang rong butui jingga ruoi tete kai sangke agura songmani amse an babu mo suyok da khata tok ti bazar os khaima ri siwana mo suyok ga chai me yo bo 독수가 baksa sungu bai neng mai cha pru tui neng ya da ni nai tui rok na manu ya bla no ang mai cha pru tui neng ya ang mai cha bai srap sa tong si tui nengu ang habit ngai thangka kai agi bos hajago ngai mai cha pru tui rok neng ma hamya ni nai am bagai neng jakli ata si do abo ko buya ha bana ka habit ngai thangka mai cha pru tui neng ya ngai ekdom tui neng na ni nang tong khang ga pru sim sin nengo belai mos rok yo khang ka gang mai cha bai na mai cha bai nai ma lai fi nai satung tung mani Hataro satung tung mani marang suka ang sedi ba o August month hanggang ke asuk ke tunggo belekan tungja ko ang hangke ang no kaisa kok sana bagi si phaimani a kok kha ano khoroksa mwnai ta bo ano Instagram ti text khai chau
bini problem rong bo share khaika no chwrai ko 18 years rok ta bo ke ano sao bonogo bini okra borok rok bai kaham ke treat khaisa gya kaham ke kok saja gya haino bukuk sitra rok sawi kutuk jago ati hai hene shauta hangkai bo tabuk bobo mature ngani jora phaikya bo truk wan sungna rok rengkha bobo hangkai omte herok sajagmani bo dukho nangjaka insult haima tongjaka hangke ang okra borok rokno sanamu sungu if norok omte haike chwrai rok bai kok sai tong hangkai please omte ke kokta sadi chwrai rok bai tamni hinmale norok okra borok si chwrai rok no phurungnani haya diba hangke norok phurungke se borok borungnani hangke norok ni thani omte haike treat khaijaka hangkai borok bomti no srungnai baksa je khasi jagrok amti hai khna tok jagya amti hai rok borok hangkai bkhawo insult nangjagai thango hangkai abono kosto nangjau borok amti hai kok bongni bokhrogo torgoi thango hangke borok amono wansukmang borok depression aklai thango hangke amti hai ungya tui cherai rok no amti hai mentality wo telang ya khainani bagwi norok please okra borok rok no ang sau je omte haike treat khainai rok chwrai rok no omte haike kokta sadi kaham ke bujok di thamsi rok kai tongphano omte hai rok ke chwrai rok no ta kutuk di phurungnani lama tong belena kaham ke phurungi mano kaham ke kachang kok sawi phurungi mano nung thamsi tungjagui thamsi tungui nai amti rok ke phurungka hangkai bukuk sitra rok kare oi phurungka hangkai machrai bai ke rungnai ba hangkai abono sanamu chungu please chrai rok bai kaham ke kok sadi kaham ke phurungdi kachang ke kok sadi hangkai o mwnai ano sao bo dukho nangjak sukapu kosto nangjak sukapu abon bagai bo suicide sak no bwtharna ni sudno naikha amte hai hine sao gang nong no bini message kisi sa phunugana bo sao thuinani bagai bo wan suka haipano ani video wo kai sajak tongo suicide ni kok suicide khainani khaimani kisapano chaya hnai sak no bwtharmani kisapan chaya suicide khai kuno problem is solution yani ang samani tongo ani video wo hangkai bo abono nukha ngabono muituman jakha bo ani kok samani no muituman jakha hangke abono no bo ano share khayo ani a video nai mani abono bo muituman ya hangkai bo thui je pai khamo hnai hangkai abono ang sanamu chungo je omte hai wan suk tongnai rok mwnai song norok ni bokhrogo amte hai rok phaiga hangge please logi ni norishidi sak no kuno din phano bwtharnani ta muchung jagdi sak no bwtharei kuno phan manya nung bo kmai thanganu te nini nok ni borok bo belai keno kosto manai belai keno dukho manai hingya bono jeng bwskango bahaike agogoi thangman abo sinaidi jeng sangsaro achai phaikya khainani bo jora phaike jeng theinai hai hinai nai nung nijino sak bwtharei bahaike janai hingke abono chini theinani jora phaipro jeng theiano abono kuno din phano nijino bwtharnani bagui ta wansukdi hingke te kaisa kok jefru phano norok omte hai wansuk tongkha ani life ekdom hamya choli tongo ang tongna muchung liya o life no tui amte hai rokni wansugui tonghangkai kisisa ani kok khana di ang sawana amte hai noro wansugui tonghangkai nini life ni saifano hamya buini life botongu baksa borong ni to mokol kurei yakte grobu kurei tongu yakung grobu kurei tongu haipano borok bahaike thangnai a lama senai tugui tongu hingke nini le yakung botongu mokol botongu yakte botongu nung ekdom kaham hingke nini life o jese problem hamya phayo abono nung bahaike kahamo tubui manai abo se try khaidi
sak sak no bwtharnani bagwi ya hingke ang kha khwlayo chini okra borok kaka kaki yong brui jetha jethi norok ani o video na nai to hangkai please norong ni chwrai rok bai kaham ke kok sadi kaham kok phurungdi tei chwrai rok no bang sanai norok bo okra borok ni kaham phurungma no surungdi haikhe si chung bwskango agogoi thanani haikhe si chung kaham ke tongmanani haya diba mwnai song kha khwlayo joto no buji bayanw hnwi nai